Nangli konat homosti pensi vang lo? Neli ke Kopili homosti pen. Kopili homosti pen. Ante non nangli laso meeting kevang ke kopi aphansi nangli kevang iklo? Nelitum kevang pu abang ke, nelitum abang ke hadak rong pen abang ke original APHLC pu chinine, lason APHLC duplicate or APHLC pu chinine sitame kopiloma hadak pen nangkethan abang ke. Je kopiloma APHLC, APHLC pulo. Mat original duplicate pu abang nelitum hadak abang ke nang arrange ri, mat nangthan thek. Kalang. Mane non dak nangli rat abangsi lason original nelitum ke duplicate amuk J I Kathar atum ke pusi kaningje, mane nangli kematha abang ke Sar J I Kathar alongsi meeting nangdun lapu ya lo. Oh, mane APHLC pulo, aphrang aphrang tadi nelitum abang ke sonni sonthom, kopiloma original duplicate pu abang ke aveloma pu ya le, amatsi Sar J I Kathar a-meeting pon pu ya lo, lasi nangkachetong. Kalang de. Anke non dak nangli thurok abang ke council asor, EM, CM, MLA. Chetong thu, chetong thu. Latumsi amei hem, chepahemphu thudet. Chepahemphu det. Oh, ante nangli non abang ke. Neli ke laso kopiloma laso akam, mate laso alam, lason chit theklong lok ke neli ahin pen ke condemn lo. Condemn lo. Dokdetlo. Dokdetlo, ahok lo de. Nangli Kopili pen de. Oh, Kopili 7 nong. Non abang nangli ke labangso meeting aphan abang ke totally nangli ahin pen condemn lo. Oh, condemn lo. Oh, choro lo ke hai. Nangli pi sangho ne? Neli Timung sangho lo. Timung sangho de. To. Nangli men chethan ma? Neli men Longki. Longki. Timung. To. Ante nangli mo mo ta J I sir alongsi dothepo ma? Oh, J I sir alongsi dothepo neli ke. Lason kopine original ta ho, kopine haiho along ke neli ke dothepo. To, to. Choro lo. Ha, tum ke. To nangli ta than, than, than. Ethe thin ba than. Isi alo ni ta. Isi alo de. Nangli ta J I sir alongsi dothepo ke de. To, to. Nanglitum aphan pamanghu lo mati de. Labangso meeting along pen. Jo, don atum pini lang-ik tha. Pini APHLC duplicate keseng atum, alanglitum rong asor aphan pamanghusi APHLC a-meeting pu pachorai pensi vanlo, alangtum non het alangtum rong asor pen kaningje nangtum theklonglo. Lake ko-an ahok ma ahok he ma pini ilitum dak pen chechar plot lo. Lake kepachorai thek lor a-meeting lo. Athe rong asor aphan lapu-an ke helo pen kevang. Si non neli te nangtum aphan alom o meeting rim nangpaklang-ikpo. Lang-ik tha. Non alangtum si ahokpet APHLC a-party pu alangtum chipulo jo. Lasi labang ke non council asor Horen Sing Bey ta lam thanbom, Dorsing Ronghang atum ta lam thanbom, lapen kaprek kaprek EM atum ta lam thanbom. Je labangso amei along. Athe APHLC meeting pusi le ante non pini EM CM agari si plengset. La nangtum lang-ik tha. Neli labangso video neli nangtum aphan pini nangpaklang-ikpo, la EM agari saidelo, MP, MLA, minister atum agari saidelo, CM ta do. Lasi nanghu nangne Karbi Anglong arat atum an ke lake kedotang an, kedothip APHLC apong kekroitang atum an, nangtum asap ta nangtum kemanghuji aphan ning apok ta mathari non. Lake pini ke rat aphan kachongthui peme, labangso meeting abang ke lake klangdaklo.